Ayirradda macciishshaasinenkenna la'aasinenke hawalle keerunni hossini. Tini qixxaawo ki'newa shiqqannohu Waashingitenete noo Isaati istuudiyonkenniiti. Sidaamu afiinni lamalate mitte hinge shiqinsheemmo qixxaawo xa hananfeemmo. Ledo'ya tenne qixxaawo shiqishannohu Saamueel Sumbaasoho. Tekinikete ogeessinkeno Suraafeeli Tizaazuho. Qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke keeshshenke yinanni huucci'neemmo'ne. Ayirradda macciishshaasinenke techo qixxaawo yawu konni aanino garinni shiqinsheemmo. Kalaa Saamueeli hawalle keerunni xaandummo. እንግዲህ ፕሮግራምንke techoti balanxe noo duduwo soorro assinummo gedensaanni ariste techo hasaambeemmoti tenne yannate haja lainohunni በተለይ tenne yannara muli yannara mircu boorde doorsha assinanni gara zirzire huneetano fushshiteyo babbaxxiteyo poletiku paartubbano mite qixxaabbayi mite hedonsano raasi kultayi no daafira tenne haja aana safa assine hakkii sa'ne Sidaamu kilile giddono ikkayi no huneeta safa assine la'neemmoha ikkahona Saami balaxe atewa dayemmona hanni atewa noo duduwi nooro hanni iso beehinke. Kalaa Dejene galaxxeemmohe. Anewa noo duduwi techo tenne Alnajaashi yinanni masaajidi egennaminohu Tigirete kililera noohu tenne Hiwahaati urde kayissu woyite hakkuyi masaajidi giddo mishshige assite ofoltino daafira Itophiyu olanto shorritayi martaa woyite hakkoye masaajida diigge hunte hadhe fultino daafira masaajidu baate dandino. Kunni kainohunni hakkonne masaajida loonse ka'neentinni amanyootaho amallakaahura ranke loonse shiqqi assinonke yitayi xa'mitanni leeltannota kulloonni. Hakkichi sa'uro ani noommo gobbara United Statete especially koye ani noommo statera Joorjiyaho Tiraampi tenne majammaru yannara Joorjiyaho Ripubilikaane calla qeeltayi heedhawo heerina tayixe noo gashshaasinchi leellishiyo huneetinni kainohunni Joorjiyaho demokiraase qeelate dandiitino. Kunnira manchu giirame kaentinni Joorjiyaho mirca harisiisanno sekiretercho mirci'ya aana 11,800 ledittoero mirca'ya sa"ammora dandeemmo yee mancho waaqaqaale woy moore ledasira hasire xa'mino daafira kunnira Ameerikaho noo daga baalanti demokiraase doogo ikka hoggino daafira lowo geeshsha qirri yite sa'inota tenne kulammora hasireemmo. Ane widoo noohu konneeti. Saami, ane widoo noo yawu lame harancho duduwo tenne Tigirete kililera 259 ambulaanse noote giddo techo xa sajjiina mitte calla noo gede haaru gashshooti massagaano egensiissino. Tini ambulaansubba xaaga woyyaane xooqqanni mite konne raareemmiha aaninni hoolte ka'entinni adhite ba'inoho. Wolu kayinni yaa olu yannara ise xaqqa'mitanna ganame baino yinayirino no. Ingidihi xa tenne yannara kililete giddo lowo qarri leellawo gedeeti. በተለይ kageeshshi ambulaanse ba'eenna sajjiina mitte calla heerase በተለይ Tigirete kililera abbitawo qarri shiima ikkinokki daafira tenne yawu haaru gashshooti kule kaa'lo assinayinsa gedeno xa'miyo. Layinkiti xa kuni Reuters yinannihu Ingilizete duduwi buicho kaameeru ogeessi Kumera Gammechu yinannihu usuru mininni. tiraminota BBC egensiissino. Kalaa Kumara Gammachu 12 barra usurame usuru mine keeshshihu gedensaanniiti tirame techo ayiddisinni ledo xaandotaati kultinohu. Na tini xa Reuters yitanno gede isi loosannohu looso tikikiletella loosino ikkina mangistete aanano ikko mitte gonnera adalla assiyori dinona tiramasi lowo geeshsha hagiidhinoommo yitanni kultino. Tini beteley gaazeexenyootu aana assinayi caani gobbate dimokiraasete widoonni abbawo qarri shiima ikkinokki daafira mannaho halaalanya duduwo abbitawo gaamo duucha woyte natsaannetete tanqasaaqassawo gede agurrinsaro danchaho yineemmo. Hakkiichinni xa sa'nummoro xa teyo hasaambeemmo aristenkera hingeemmo. Wona yuummonte gede xa doorshu aanaati. Beteley doorshu isi maati yitawota manninkeno seekke afawo gede hige togoo iddile xaa geeshsha Itophiya yinayi gobba kalaqantunkunni hizbenke halaalintanni mirca woynim doorsha hasidhu gede maraxidhe diegentino. Duucha woyte badheenni mangiste isi hasidhawo mannaati shiqishshaahu. Mite albi gashshootires taqawaami paarteneetino hakkeeshsha dino, mite nootino mulla su'maholla no. Xa kayinni mircu boorde yitayi no garinna Abiyyi gashshootino kulayi no garinni kuni mirci dimokiraasiyaawe ikkanno, fitaawe ikkawo, natsa ikkanno yitanniiti kultayi noohuna. Konni daafira irgixi coye hakkoye marre dargaho la'ne anfa geeshsha hizbe afanna qixxaawa noosericho balanxe kula hasiissaahura techo tenne ariste doorre hasaawate rayi noommona. Doorshu duuchunku albaanni isi maati? Dimokiraasete akaaleeti doorshaho yaa. Dimokiraase yaa hige lame koye qaalu Girikete qaale nafu ikkiro deemonna kiraasi lamu qaali gamba yeeti ikkehuna dagate wolqaati yaate. Dagate wolqa daga wolqase gallatsaahu duuchu ayinatino salfeno assitawo mircuno kultawo duuchu ayinati gallatsahona ግን hakkuyi giddo meseretaawe manna gashshawoseha mitte daga wodhitannohu doorsha assite ka'eeti wodhitawo. Hakkuyi daafira doorsha yinayi woyte marre raa calla tuga ikkikki doorsha iillinara albaanni duucha qixxaawo hasiissawo. Higge dambete heera noose, miidiyu dambete loosa noose, mannu darguyi darga hara noosi, mittoreno waajjikki mannu odeessu borreesseno ikko faajjete fule egensiisa noosi yitawoti duucha xa'mooti noohu. Ani xa tenne yannara ikkayi noo mirca gille'ya laummoro tenne duucha wonshiyonso diwonshiyo yitawotera la'nummoro gana hidetete la'nanna ikkiro ikkina xa muddammohano lawaawe ikkeennano kayi yaw mircu boorde barra murte wossantu geeshsha hizbenke tenne iddile taxaqqa'mite macarashu geeshsha hara noose tawotaate ammaneemmohuna. Xa konni doorshira isi ayeoo la'awo kuni ayeooti beeqqitaahu? Hizbe, poletiku paarte, mangiste, miidiyuno lowo lowoleeti afi'reehu konni giddona. Konninni kainohunni xa Itophiyaho assinara hendoyi mirci killilennihonna gobbate deerriho. Na Itophiyu giddo lame ayinateeti mircu noohu. Mittu xa assinanniho, layinkihu kayinni xa koye akkawaawete mircaati yinayihu zoone, woradanna qawale la'annoho yaate. Hakkuyi daafira kuni mirci xaahu lowo wossaanyimma afi'reeho killilete daraji, gobbate darajinni duucha poletiku paarteno tasaattaffawo yineeti hendannihu dimokiraasiyaawe siraati heeraahona. Mircu kunino isi hiittooho, hiitto ikkeeti ikkawo yitawo gedensaa mite mite nexibeno hingeemmona. Tenne aana hanni atera noohe hedo beteley gobbate darajinni gedensaa xa Sidaamu killile akkawaawetera hingeemmona gobbate darajinni konne mirca lainohunni noohe hedo hanni beehinke. Kalaa Dejene. Itophiyu mirca lainohunni kunni albaanniiti Itophiyu mirci ikka noosihu heeri alamete iima dayino bashiti miknaatinni Itophiyu gashshaasineno ikko dagano kunni bashitu giddo fule kaentinni mannu mircaho yee dodamiro dagate roore gudaate abba yaatenni hakkoye mirca uurrise saansa qaagantannota ikkitanna kayinni konne mirca hatto assine uurrinse saate hattenne yannara haqaqqaalte woyinim insa hasidhawo garinni maraxantara qixxaabbe noo daga Hiwaati labbewori mircu saa dihasiissawo. Kunni dhibbi giddono ikkeenna maraxi'ne dandiineemmo saa dihasiissawo yaatenni gittire aqwaame adhatenni Itophiyu giddo chiggire kalaqqinota qaangayi sa'neemmo. Xa kayinni hakkuno bashshituno hakko hee'reenna agarroonni yannano kageeshsha daggu woyite mannu kayinni wole loosono loosi'ra assi'rayi noo geeshsha mircasi miraxire kae gashshaasiha wodho yitannota hatte worte xa mircu borde huneeta qixxeessitayi noo gede la'nanni hee'noommo. Kunni mircira la hasiissanketi waannu coyi maati? Mircu kunnira mirca maraxi'nannihu andenya gobba gashshanno xaqilay ministerchooti. ሁለተኛ killile umise gashshoote wodhitanno mircaati. Kunnira duucha paarte ka'entinni tewodaadarte mircaho shiqqite demokiraasaawe mirca assirate assinanni mircaati. Kunnira kunni albaanni xaqilay ministerchu coyi'rayi sainte gede mircu demokiraasaawenna mannu mafte agarinoha ikke loonsanni maranxanni gede wole mommoddanna babbaata heedhaakki gede biree gede ikkaakki gede ትክክለኛ ምርጫ assineemmo yee ጠቅላይ ሚኒስትሩ kulayi saino. Kunni daafira konne mirca assate xa qixxaambe hee'noonni. Tennera ani xa worammora hasireemmo mittichu ጠቅላይ ministerchu yinannihu gobbate maricho criteria wonshinoha ikkewo yitannotera shiima shiima la'ammora woy kulammora hasireemmo. Mittichu manchi gobba gashshara dandaanno yinanni woyim maraxi'nannihu umihunni gobbate tsaxxita woyim gobbate hilliwunna agarara dandaanno woyim agarsiisara dandaanno yinanni criteria wonshoha ikka hasiissawo. Layinkihunni daga macciishshara dandaannoha ikka hasiissanno. Layinkitano qole halaale coyire halaalu aana loosa ikka hasiissanno yitannotenneeti. Layinkita hakkuyi saeo gobbate giddo ikkonometenna miinjunni gobbate lossara dandaannoha ikka hasiissawo yitannoteraati. Konne kainohunni konne criteria la'atenni xa gobbate xaqilay ministercho maraxi'nammora na maraxidhara qixxaabbe noo gedeeti. Kunnira xa xaqilay ministerchu ጉዳይ kayinsummoro tenne yannara Itophiyu daga xaqilay ministercho Abiy Ahmediha maraxira yaa Itophiyu noo giddo chiggire giddonni fushshateno ikko Itophiya diddiigge bebbekke qircu gede assitara hasidhawiinni gatisateno ikko Abiy konne criteria wonshiha ikkewo daafira Abiy maraxamiro danchaho yitawo ane hedo yee woreemmo. Ikkonometeno la'niha ikkiha ikkiro kunni lamu diri giddo loose leellishehunna loosise leellishehu lemina lamalu diri giddo loonsoonnihunni tewodaaddarra ikkiha ikkiro lemina lamalu diri geeshsha isi loosiha ikkiha ikkiro xa noohunni ixife dirribe gobbate lossara dandaanno gede leellishino. Hattennera widoonnino ikkiha ikkiro Abiy maraxamatenna maraxame gashshate biqu ikkewo gedeeti. Hakkiichino sa'ewoteha ikkiha ikkiro gobba bahiilaaweteno hamaanootaaweteno mahibiraaweteno higgaaweteno ikkiha ikkiro. Dagate dintse macciishsharanna dagate ledo loosara dandaannoha ikkinota leellishe saino. Kuni maati yiniha ikkiha ikkiro, kunni albaanni hamaanootete widoonni Itophiyaho lowille hamaanootete giddo mannu giwame babbadame hee'rannoha majammaru yanna araarse mitto asse saino. Isilaamu widoonni dangumma ikkiha ikkiro, Isilaamaho Itophiya umi yannara iwuqinna uyineenna hamaanootensa amallakkawo doogo kalaqe saino daafira, kunnirano mannu hasatto ikkino daafira isi konne coye wonshara dandaanno ikkino daafira isi maraxama lowo geya danchate yitawo heda woreemmo. Hakkiichino sae ikkiha ikkiro, gobbankera mannu hasi'raari maati yinayitera kunni albaa gashshiteyori assiteyoni roore leyyetti asse leellishewo maati? Daga bahiilesinna budesi garinni bayicho baalanka nooha hare hasaawisate, mittu mittunku qarra tiratenni, mannaho ledonsa ofollatenni, mannuha macciishshatenna manna amadate lowo chilooti noosi daafira mannaho qarru nookkiha kunni ka'ara worara dandaanno yitanno hedo nooe. Wole widoonni qolle la'nummoha ikkiro maati? Andenya gobba hilliina agarate dangumma ikkiha ikkiro, Abiyyi kunnira dambete xirixxire nookki doogonni leellisheeti sainohu. Andenya urdete calla ikkitukkinni tigistetenni muddammikkinni urde mitte qeellara dandiinannita lowo mokkira asse leellishe saino. Daga indoomi mite polotiku paartubba umisenni mayitanno? Mayira sammi yootto? Mayira manna shaanna marte diganatto? Mayira ditokkosiisatto? Yitanna agarrella ninke ninkeho kunni albaa sa'noommo doogo shinanni olammayi sa'noommoti dagankera lowo loyinnate lopho dabbiteyo. Xa kayinni demokiraase ikkito garinni huneeta soorrine ka'ne manninke hasatto xa'mine hasaambe tirate mokkorretaatera lowo xirate asse saino. Kunninni gibbe ka'eentinni Wahaatete alaami kunni albaa gobba gashshitu yannara Itophiyu lossate ikkikkinni insa gashshitewo geeshsha ko bayicho ofolte hoogguro kayinni fulte hadhanno gede, fulte hadhawo doogono qixxeessidhe anqetse sajjina honsete yinaata insa silxaane dirtewo barra fulte hadhawo waalcho fante qassinohunni hakko waalcho fante fulte hadhara assitewo sharronni kainohunni Itophiyu xoonnate dasi'neemmo yee huucciranna giddete Itophiyu wottaadara gantinohura konne marte kaentinni Abiyyi massaaru callunni ikkikkinni tekinoloojeteno ledo uurre iillita yine handoonni gudaati iillikkinni qallaalunni gobbate hillihunna agarsiisara dandiino daafira kunnira lowo geeshsha Abiyyi dandaanno yitannote. Wole widoonni qolle la'nummoha ikkiha ikkiro, Itophiyu daga giddo noota calla ikkitukkinni siddeete ikkite fulte hadhinota nafa, gobbayidi gobbara siddeetenya ikkite nafa, marrowi qarrammo higara hasi'rinoha nafa hajate hariyo widoonni hogowe haare daatenni, bullinoha kallinoha uddisiisatenni mannaho noosi baxille leellishayi saino. Konne ikkino daafira kuni manchi gobba calla wolu xalaati gatisate calla ikkitukkinni manna umosi ledo nooha gatisate lossate lowo egenno afirino daafira konne mancho daga tayixe diro maraxira wossaanyenna asfallaage ikkitota kule saeemmo. Kunni giddo mitte misaale kuleemmoti maati? Itophiya egennaawinohu aktiivichu Beyyene tenne yannara Abiyyi fiqaadi'ya silxaane agureemmo yiiha ikkiha ikkiro ninke ikkiichira e'neemmo yaanniiti coyi'raahu. Hakku yaa halaaleho. Mikinaatuno xa baalu paartete yinannihu silsaawa paarlama ofoltewa nafa agurreenna loosii fulte hadhe woyte nafa mimmito babbaxxo qaalaatete worde ollolantayi leeltawo. Kuni manni Abiyyi hongo yannara woynim isi konne bayicho hongo yannara qallaaluti biitete wo'me tokkosamate calla ikkitukki mimmito gudate qixxaawino mannaati. Konne manna tsawayeteno tigisteteno amade kae mitto asse gashshate Abiyyi wossaanya manchooti. Islaamaho, kiristaanaho, maabaraawete, ikkonoomete baalantera lowo geeshsha faayya looso loosaa yine ammanneemmo. Mitte macarasha kulammora saeemmokkiti maati? 25 diri giddo agurreenna bire Nugusu Haile Sillaase jammare Dargete jammare insa 24 diro gashshitu geeshsha Addis Ababu katami giddo beete mangistete mitte mangiste alamete egennantino mangiste afidhawo beete mangiste nafa afidhinokkita loose leellishe biifisa calla ikkitukkinni gobbate daga heedhaati beete mangiste insata ikkitoota leellishate gama booso boosontenni woshshenna gaabbaze mannahono la'aahurano turisteno e'aa gede assate lowo geya faayya asse loose. Hakkiichi sa'urono wole kulammora hasi'reemmoti maati? Addis Ababu katami giddo lowo yanna dubbo ikke yemakkunna hamashshu bullichi harawo xaqqamate giddo haqqe calla eqqi'nanni dubbo mittu diri giddo loosiise kaentinni techo hakko ilantino daga tazinaanna'ate, shallalate, naaxxate hadhawo bayicho Sheggir Baarke yinannita loose leellisha dandiino. Tini baarke manninke tazinaanna calla ikkitukkinni gobbayidi gobba turiste ikkite marte la''ate e'awo bayicho ikkino daafira Itophiyu ikkonoome lossate lowo doogo fanino manchooti. 2 diri giddo duuchu borcannohu qasiya diige hunanno ledo hee'reenna kageeshsha loosino manchi 10 woy 10 diro maraxamiha ikkiha ikkiro Abiy Itophiyu gobba techo alamete gobba lophitino yinanni gobba darga iillishara dandaanno daafira Itophiyu gobba tenne yanna gobbanke diigamateno gatisate ikkonometeno lossate demokiraase siraatano dagankera iillishate manchu mafteno agarsiisate noonke ammaraace Abiyyi maraxirate yitawo hedo worammora hasi'reemmo. Lowo geya galaxxeemmo. Maahoyye Saami, lowo geeshsha galateemmo. Tenne aana shiima mannaho xawishsha aate ati gema geeshsha Abiyyi baxattoronna daggafattoro safa assite kuloottona. Konni coyi giddo mannuno seekke afa hasiissawosi. Itophiyu giddo xaqilay ministerchu hizibete dimaraxamawo. Xaqilay ministerchu maraxamannohu paarlaamunniiti. Tewokkayochi mikir beet yinayite giddo 972 wombare noote giddo hatteenni paartootu woynim gillesebootuno tewodaaddarte dagge paarlaama e'u gedensaanniiti xaqilay ministerchu hatti qeeltu paarteeti wodhitanno. Mircu akkaahedeno la'niro xa koye first past the post yitawoti noona hatti yaano mayyaate mittu mirci xaawira duucha paarte tewodaadarturo mitticho roore dimtse afidhinoti xaqlaalla hattee dimtse baala adhite qeeltawo yaate. Konni daafira hige isi paarte xa techo Biltsiginnano ikkituro Biltsiginnu hakku ge hunda bire maati tini paarte yine la'niha ikkiro hunda bire Ihadegintilla hakko mannaantilla hakkiichin soorraminohu dino yaate chaallaye. Irgix isi hare harayi nooti tini lawuxe hasi'nayi lawuxeeti yaano demokiraasete wido hinge ha'nammoraati. Mannu hasiri manna maraxirawo doogooti, gashshawoseha wodhawo gedeeti, gaazexenyu natsa ikkawo gedeeti, mannu giwiha hoolawote, giwiro salfe fulawote, hasirihu hasiriwa mare maraxawote እና wona eote aana kulummonte gede ane gede ikkoommero kuni mirci xaara muddamewaati lawannoehu. Mikiniyatum konni higge dambete gobbate raga baalaho ayirrisantinokki geeshsha mannu poletiku dirijjitooti hasidhu darga hadhe ka'entinni mirca kaampeene assate dandiitinokki geya poletiku dirijjitootino ikkituro techo safa assite hassaabensa gallatsawo gari nafu nooha dilawae rooreno biheresebete poletikenyootaatinna paartubbaati. Tini paartubbano roore xa uminsa raayye ninke gobbate ma abbineemmo ekonoomete maricho loossineemmo woyyinseemmo ikkikkinni gare garensara calla ninke Oromote ninke Sidaama maricho yaanno haranchoraatillana mechem dimokiraasiyaawe mirca assate poletiku paartooti raayye afira noonsa. Raayyansa ekonomeeti, sooshaaleeti, timirteeti. Duuchunku ragaanni dancha giltse ikkeworicho leellisha noonsana hattee nafu ikkiro kayinni mircaho yineenna heeri geeshsha hizbe tasaattafate noosehu. Tenne ikkaa kayinni wona ummonte gede Abiyyi yaa biltsiginna marra'awa nafu ikkiro biltsiginnu kuni ayeti tawotano marammara hasiissawo. Irgit ate hasattono leeltawoe ati irgit tenne sharro woyim tenne xa soorro marra'ae harayi noo gari lowo mannira tashshi yiino. Mikinaatu mannu lawuxe hasirawo lemina lamala diro wo'ma woyyaanete kadote gashshooti giddo keeshshehura kuni manchi techo ani Itophiya soorreemmo lophoewa abbeemmo dimokiraasewa ashshagaaggareemmo yaanno daafira lowo manni tenne hakka giharara hasirawo. Hakkiino sairo dammo xa techo Itophiyu poletiki ikke noo garinni la'nayi wote manchu kuni hoogiro maati noonke ammaaraace yitawotera wona yeemmonte gede yanna adhine qixxaambe poletiku paarteno gobbate giddo umose egensiisse higgeno dambete ayirriteenna ikkoommero kini hakka geeshsha assinanni mirca ikki geeshsha konni mircira isi woyyawo yaanno hassaawe abboottoti irgit ate amelekatikkeetiiti hizbe hasidhuwara yitara chaaltawona gobbate mittimma amadateno noohe huluullonni kaeohu gedeeti asse laeemmohuna. Hakkii sairo kayinni lowo mannira huluullo no. Huluullo tini maati? Dokter Abiy ale assaawawo gede uulla noori kuni wona yinayiri bire Ihaadegi ikkiteori higesino Ihaadegi dayinoha ikkiro lawuxe tenne baalunku lawuxete gede haadhe hadhayi nooha di''ikkino. Bire Ihaadegi astesasebenniiti hadhayi noohu. Ninke ka'a wolu dino. Roore dammo koye xa moorunninna korrapshinete angansa noo mannaati. Mitu garete loossaworeeti. Hizbe balaxisa ikkikki umonsa xiqime balaxissawori batidhino daafira mannaho xa dayino coyi kuni lowo geeshsha qalxeyohaati ikke noohu. Mancho koye hiitto assine ka'neeti isi saa ikkiro biltsiginnu paarteeti isiti yaannohu. Gin hatteera mafte nootino maati? Yegid mannu biltsiginna maraxa dihasiissawo Abiyyi nafu hasiriha ikkirona wole paarte xa coyi gede woyi Sidaamu paarte giddo noo mitte paarte biltsiginnu Sidaamu giddo noohu ledo tewodaaddarte hakkiicho noo dimtse qeelturo paarlaamaho marre ka'ne dimtse xaqilay ministericha maraxi'nayi wote hasidhuro Abiyyi hasidhuro wole xaqilay ministericha maraxa chaaltawo. Hakkuyi daafira wona ati yiittote gede ditagaaca'awote hizbe hasidhuwa uulla maraxidhe ale kayinni kuni manchi woyyaawonke eweli woyyaawonke yaa dandiitawo. Tenni xa mamiichira abbitawonke layinki xiyaaqe ninketewa haadhe abbitawonke xa duucha hige xa tini Sidaamuno killile ikkikki xa kune xa me''e aganano sai mannu bire sharrammohu lowo geeshsha daafurinohu Sidaamu umisi gashshoote afiriro lowo darga iillinayi gede lopho daggawo gede oosonke tamaarte furteoti looso afidhawo gede doogo loosantawo gede faabriku qasamawo gede buxane mannu hikkiminna afirawo gede ooso timirtete mine duuchunkuri injaannonsa gede geerranke tankabaakkawo huneeti daanno gede roore hizbete assaabbawo killile ikkitawo yeeti mannu lowo geeshsha hige hedonna halcho asse sharrammo ikkiina killile ikka callate mulla ninke killile hasi'neemmo yaatenni ikkiwa di''ikkino. Gin xa macciishshinayi hee'noyihu maati? Duuchaati mannu lowo geeshshi raaronna cancooti macciishshishayi no. Hakkuno maati? Loosu lowo geeshsha danchummate diloosamo. Baajeete lowo gede tantayi no. Korrapshine no. Gubbo intayi. Baatto katamuyi hasi'ni gede beeqqinayi. Fiixunni tadaraajja'e guddayi no. Gobba zaraffayi no. Doogo bire alba noowinni roore tatta'e ba'yo aggannayiri nafu dino bire dewubete hee'neenna loonsayihu nafu worora higge hadhiyo yaannota lowo simootaati mannu shiqishayi no. Tenne baalanta macciishshinayi hee'noyi duuchu macciishshayi no. Xa ninkeno ikkiro konni ka'a hattee killilete baalesilxaanoota pirezidaantichunkuyi jammare uulla geeshsha biltsiginnu tewokkayichino ikko duuchanka dowwolle ka'neentinni mannu togoo simoota shiqishawana kinni xa maricho loossinoyi xaa geeshsha maati assinoonnihu lawuxe maati mannu mayira raaranno tennera malse qollene xiyaaqe shiqinsheemmo gedeeti xa tenne pirogiraame gedensaanni. Halaalinta corruption dino, dimoorroommo, ninke hizibete loonsoommo, baajeete fulteyoti kageeti kageya tennera hosiinsoommo yitaari heeriro xawoo fulte coyidhawo. Deeni dicoyi'neemmo yite maaxante gibburo yawo mannu kuleyonte gede itte maaxanteyo yaatena tenne insano affe qixxaabbe agartawo gede muli yanna hige duuchunku silke noonke, hatteenni dowwolle hizbe umose affawo gede macciishshitawo gede kuni yinayihu kaphoonso addaho yinayita hizbete xawo fushshite kultawo gedeeti hasi'neemmohu. Xa hakkiicho gobbate giddo insa taqaawwama usurtawo no yinayire macciishshinoommo. Gaazeexenyimma mannu natsuyi loosaakki gedeno afana assitawo gedeno macciishshinoyi. Togoorino mageeshshi addaho kaphoho yitawotano tenne baala xawisse leellisha noonsana hanni tennera atera noohe hassaawe beehattonkeraati. Danchaho, lowo geeshsha galateemmohe. Tennerano yoottotera balaxe anino kulammora hasi'reemmoti maati? Roore atino kulootto. Mirca killile gaaramme adhinummo kawa marichi soorrameo, mayi makkiyo, marichi lophote leellishiyo yitaata seekkine la''a hasiissanno hajaati. Bergixi mitte ammana hasiissaati maati? Xaa yannara silxaanete iima noori dagate maraxantoha ikkikkinni gizaawe gashshoote amadde noo gede leellishawo. Kayinni gizaawe gashshooteno amaddoha ikkiha ikkiro dagate uyinannihunna iillinshanni miinji kililennihu iilleennansa haadhe loossayi noo gede leellishawo. Kunnira loosse mageeshsha daga lossitiyo, maraxantu kawa maricho abbitiyo yitawotera ingidi duucha woyite mannu duucha doogonni gungumanna macciishshineemmo. Hakkuno maati, mannaho loosu base dikalaqqiyo. Lowo manni tamaare kaentinni egenno afirino gobbate loosu doogo kalaqisiisara dandaanno diizaane afisannohu kunni loosira ee kaentinni iddile beeqqawo gedeno duucha uyitokki gedeeti mannu gungumaahu. Layinkitano maati, kunni albaanni saeo gashshooti limde woyinim ayiimirote noo networke giddoye gooffeyokki gedeeti mannu duucha wote leellishe kulaahu. Hakkunni kaehono kulammora hasi'reemmo maati, mannu umosi calla baxannoha ikkiyo gede. Albaano kulloommo, layinkitano lende kulleemmo maati, manna qaxarate umosenni fiixoomunni raa assitawo gedenna daga kunni kaeehunni killile adhankella ikkinnina killilenke abbi'noommoti wuxxeeti maati yaanni lowo manni gungumayi noo gede leellishawo. Konne ikko daafira mitte ani xa kule saeemmo mitte maati, mirca already wossanneenna ikkawo yineenna dayino. Xa tenne yannara mircu geeshsha yinoommoro bara alba keeshshishate wossantoommero eewayi dancha, xa kayinni ikkawo yine wossaname kaeyo ikkino daafira Sidaamu daga noowiinni steeppe albira hige lophate maricho assa hasiissawo yitaata hasaambummoro danchaho. Kunnira Sidaamu daga assa hasiissawoti maati, konne mirca assinanni mircira serious assite adha hasiissawonsa. Mirca mannu mirca taaga killilete sharraminte gede killilete gaxarete jammari tamaarrohuno tamaarrokkihuno tasallafe maraxiri gede waaga kaffale daafure sairi gede tenne manna gashsha maraxiraahurano hattoo waaga kaffale kaentinni manna maraxe wodha hasiissawo. Uminke gashshoote afi'neemmo yinoommohu bire albi muudinni ale ammaraarete noori insara lawannoha ewelo worre ewelo dirrisse yitanna insa shoontara ikkikkinni daga gashshannoha daga shoo'mite wodhita ikkino daafira kunnira daganke seekkite afa hasiissawo. Layinkita maati ti'ana ikkiha ikkiro killila afirate assinoonni sharro umisenni umihunni ninke uminke guddaye uminke haja uminke tidhineemmo yineota ikka hasiissawo. Wole widoonni seekkine la'nummoha ikkiha ikkiro demokiraasete siraata diriirsate wole ammarraaci dino, mannu umosiha umisi maraxire wodhate. Tini demokiraasaawe yinanni siraati giddo loonsayi miraafe giddo mittete. Kunnira mannu manna maraxire wodhate qixxaawa hasiissawo. Layinkita maa kulammora yaammoti maati, daganke baxxannoha ikkonoomete lossawonke faabirika qasanno, doogo sookkara dandaanno, hala'lado timirtete mine bayicho baalaho mannu qarramaakki gede minsiisara dandaanno. Akimete mine baatto maati kifilaagerete calla ikkikkinni qawalete olluunni maxanesenni loosara dandaanno. Mannu techo geeshsha loosiranni hallosi hiqqamannora hakkuyi gari ikkikkinni woyyaaweyo garinni manninkera loosire heeraa doogo shiqqi assawo mannu. Ammanannoha doodhenna maraxireeti wodhaamu. Kunnira silxaanete aana noori galagalte maraxame sa'a qara dabbitawo. Aye paarteno ikkito maraxanto gini hasi'nayihulla paarte dagate maraxante sa'a hasiissawo. Kunnira silxaanete aana noorino uminsano woluno maraxamaano qixxeessite mannu mirca maraxeenna sa'awo gede doogo fana hasiissawo yitaata kule saeemmo. Wole widoonni maati yiittoha ikkiha ikkiro mannu maftesinna giddeetasi limimmide asse tamaararanna afara mircu doogo wossaanye ikkitino daafira mannu mirca seekke maraxiriro danchaho. Hakkiichino sae ikkiha ikkiro gashshootu iima baallagannoha insa hasidhawo doogo haraakkiha dagate lopho abbaakkiha mannaho loosaakkiha aliidin gashshaasinni calla baxisiisamenna baxame insa silxaanete dirraakki gede assite dukkisse uurrisara ikkikkinni hattoo duhame harannoha loosu shaarte ka'entinni wole wodhitara dandiitanno mircunni ikkinota afa hasiissanno. Mittu gashshaasinchi daga gashshannohu aleesi noo halaqinni coommishama callate ikkikkinni gashshawo daganni coommishame heera hasiissawota tenneno daganke seekkite affara hasireemmo. Wole widoo nootera kulammora hasireemmo maati, xa gobbate giddo zaranyinnatu no. Zaranyinnate huntannohu balaxe danchu gashshaasinchu heerirooti. Daganke mereero mitto assine ka'neentinni baxillunni gashshate gashshaa manchi wossaanyete. Kunnirano hatte doogo nunate gashshaasincho mircu maraxire wodha hasiissawo yitanno hedo worammota saeemmo. Layinkita gobbankera mitte chiggire holle albi mangisteno qarrissa sa'eoti daga mussinnuyti. Ale silxaanete ofoltiyori hattoo limde afidhiha ikkiha ikkiro woriidiha holte daffa. Kuni xa silxaanete noori gubbettiho yaa ikkikkinni kayinni hattoo limde lamaammaddaari heedhuha ikkiha ikkiro woriidiha holle danfa. Baalunku tabaabbare itaa ikkino daafira kifilaagerete noohu woradaho noohu qabalete noohu mannu chiggere ku'laa heeranno siraata ikkara dandaanno. Konne ikkino daafira kunnira xaanni jammare mannu mircu guddaye qallaale assikkinni umosi qixxeessa danchate dira assira danchate yeemmo. Miinjunnino ikko lossate ikkiha ikkiro gashshootu iima baalunku noohu mittu wodaninni dagate uurre amaalame daga amaale kaentinni loosannoha ikkannoha ikkirooti lowo geeshsha dagate dancha ikkara dandaanno. Mitte maati gashshaasincho mitte hinge shoo'minihu gedensaanni gashshaasine wodhinihu gedensaanni hemetenni xonatenna xonamatenni albisira siile ganne ka'neentinni miidiyaho laxxafatenni lamunna sasu gashshaasinchi loosa bunshenni kaeehunni xonamate miidiyaho fulle ka'neentinni hatti beerenna beeresebe hattoota labbiyota assine leellishatenni mitte soorro abbate dandiinayikkita afa hasiissanno. Mitto gashshaasincho doodhine wordhinihu gedensaanni 10 diro ikko 10 diro gashshootu dirra geeshsha ayirrisa hasiissawonke, higgetenni akabbara hasiissawonke, higge akabbarrummoro higge ninke agabbartawota seekkine afa hasiissanno. Konne ikkino daafira lawishsha kulammora hasireemmo mitto. Hakku lawishshu hiittooho yitinayiha ikkiha ikkiro tenne ani noommo gobba Ameerikaho Ameeriku zeega ikkino baalunku maraxara dandaanno yitawo higge fultinohu 1620 amate miratiraati. Ikkollana silxaanete iima noohuno silxaanetenni dirrannohuno kolishshu iddile afirara hodhitawo daafira Mitto kolishsho biiffara hasidhannokki daafira mircu maraxa iddile hodhite keeshshiishino. Kunni kainohunni kolishshu manni heeshshotennino reyotennino lowo waaga baate saino. Konne baatayi keeshshihu gedensaanni 1995te Pirezidaanti Jenson yinannihu kolishshu maraxara dandaanno yee kae awaajje fushshe farramihu gedensaanniti kolishshu Ameerikaho mirca maraxire kaentinni hasi'raa wodhara dande techo bero noo heeshshonni woyyaabbino heeshsho la'ara dandiino. Indoom techo Ameerikaho sase gashshootu branche noote giddo kolishshu nookkiwi dino. Indoom sa'u yannara kolishshu manchi pirezidanticha ikke saino. Paarlaama xa kolishshu mirca ikke loosawo. Mircaho maraxame loosayi, seneterete loosawo. Xa kune vice pirezidaanticha ikkite kolishshote maraxantino. Kuni dayinohu mannu maraxara iddile uyineennanna maraxe kae afirino doogooti. Konne ikkino daafira mircu guddaye mannu qallaale asse lara dasireemmo. Macarrashu ita saate no worambora hasireemmoti maati? 24 diro gashshituti Itophiyu mangiste mannu maraxara su'ma qasse gini xibbunninna insa qeeltaa sa'aareeti. Maraxaa wole kaalkuleenna hisaabe loossaari insaati. Hakku mirci mooraancho sayinseeti. Hattoo ayinati daganke giddo goofa hasiissawo. Daganke gashshaawu daganke baxxiwu. Daganke ledo baxilluyi loosawo. Ali eeli geeshsha mannu ledo mereero heerara dandaanno. Ami yannankeno xa gooffay daggeyona lowo geeshsha dancha maabiraarano ootto. Ergix yanna shiimare xiibbay daggeyora xa gatiyonkehu 3 daqiiqi geeshshilla noonkena lowo geeshsha galateemmo. Ergix kuni tini pirogiraame qixxaawo ki'newa daggay noohu Washingtonete nooti istaati stuudiyonkenniiti. Ayirradda macciishshaasinenke techo qixxaawo shiqqi assineemmohu mirca la'annohunni assinoommo yiteeti. Konnirano xa tenne gumulo iillishate haranchunni xawana Saamueelno safa asse worinte gede hizbe woynim daga gashshannoseha wodhitaa woyte mitte kampaane woynim mitte dirijjite afidhino manchi loosaasine qaxadhawo gedeeti. Lawishshu dancha gede loosiro hakkoye mancho seekke damooza kaffale loosiisiraosi, busha gede loosiro kayi shorre hune wole qaxadhawo. Hizbeno hattoonti. Xa ninke gobbara leellayi noo gari coye maati? Kuni manni insa uminsa mitte koye dirijjitete annuwi gede ikkiteeti hadhawo, diqaxaramewo manni gedeeti loossaahu. Hizbete diloossawo, makeenna VAT hidhite baajeetete hasidhu gede xaqqa'mite hizbe yitawota macciishshitukki hadhawo mannaatina. Konne mannira kayinni ayeti halaqu tennera, ayeti gashshaahu, aye gashshara hasi'nayeta wossantawoti hizbe ikkitewota hizbe leellisha noose doorshunnina. Tenne lowo geeshsha daganke seekkite afa nooseeti xa waanna yineemmoti. Tenne aristiyaana hige xa daggawo pirogiraammara wonenummonte gede tenne xaa geeshsha wona saamino dancha gede worewo kuni manni maraxame doorame dayino manna dikkiyo bire alba Ihaadegi ikkiyo gede heereenna Ihaadegi hatti diigantuta biltsiginna ikkella ofolliyo mannaatina. Mannu xaanni jammare illesi tuge kaentinni ayeti mooraahu, ayeti gara loosayi noohu, ayeti gosanyu, ayeti dagasira calla yaanni woynim garesira calla beetesebesira calla loosaahu, ayeti mannaho hizbete loosanno yaannota mannu xaanni jammare guungiisse ku'u ku'ui ledo hasaawe hasirawo manna maraxirawo doogo hasira noosi. Paarte Sidaamu giddono ikkiro 3 4 paarte noohaati lawaahu. Hattono hooguro mannu gilleteno todaaddara chaalaona kuri manni danchare loosuro danchimmansa hadhawo, bushare loosuro kayinni bunshensanni hodhiteenna wolu manni hattee akkawaawe killilete jammare ali geeshsha hizbe wokkale harawaha xaanni mannu seekke kaentinni qixxaawe agadhawo gede wona yinummonte gede konne coye konne gunguma mannu ge xaa geeshsha kuni coye mayiraati ikkiyo yitaata yanna uyineeti keeshshinoommo. Ya haarote killileno mannuno silxaanete dayino haaroona loose kayinni leellishone tawteeti. Gin daggawoti roore danchumma kultaata dikkitino. Konni daafira Insa uminsa hassaawe togooti tawota halaale hizibete kultara iddile uyineemmonsa na tenneeti techo qixxaawonke xa konninni uurrinseemmo. Macciishshitinonkera lowo geeshsha galantanni daggawa lamalara xaandammo geeshsha keerunni keeshshinanni tekinikete ogeessanke Suraafeel Tizaazuwa galantanni konninni keerunni neemma.